Msiku la lero tangozuka tonse ndi uthenga wakuti Shepherd Bushiri wasumira Peter Sambo kumeneko mdziko la United Kingdom chifukwa chakuti Peter Sambo wakhala akulemba zonyazisa Bushiri, ndipo iyeyo Bushiri akufuna apepesedwe ndi ndalama pafupifupi 102 kufikana ndi 117 miliyoni Malawi kwacha. Koma nkhani ndi yakuti zatani zinthu kuti zifike pamenepa. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Kuti timvetsetse bwino nkhani yonse, tiyeni tione nkhani yokhuzana ndi Shepherd Bushiri, timudziwe mkulu ameneyi kuti kodi ndi uti. Paja koyambirira tinayamba tapangapo mbiri yonse ya Bushiri, komabe kuti tingokumbutsana pang'ono, tatiyeni tione moyo wonse wa Shepherd Bushiri. Shepherd Bushiri amene anabadwa ndi dzina lake ngati Chipiriro Gama, anabadwa pa 20 February mchaka cha 1983. Iyeyo amadziwika ndi nickname yakuti Major One, amene anthu ochuluka amakhulupirira kuti iyeyo ndi Prophet. Ambiri timamudziwa ngati munthu wa business komanso munthu amene amakonda kwambiri nkhani zokhuzana ndi kulemba. Bushiri anabadwa komanso kukula mu tawuni ya Ima la Nzimba, ndipo kwawo ndi ku mpoto kwa dziko la Malawi. Makolo ake iyeyo ndi ochokera ku Nchewu, ndipo iyeyo ndi ngoni mwa chikhalidwe cha Malawi, ndipo mayi ake anampatsa dzina la Shepherd potengera ndi zokhwima zimene iwowa anadusamo mu nthawi imene iyeyo ankabadwa. Izitu ndi motengera ndi iyeyo. Bushiri ali ndi makampani osiyanasiyana, ndipo imodzi mwa kampani imeneyi ndi Shepherd Bushiri Investment imene amangotchula kuti SBI. SBI ndi imodzi mwa makampani amene iwowa ali ndi nkhani zawo zonyasa kwambiri zimene anthu amayankhula kuti iyi kampani imagwiritsa ntchito kuti mkuluyo atuluse ndalama za maiko ena kupita nawo ku maiko amene iyeyo akufuna, komanso kuphatikizapo amabera anthu. Amagwiritsa ntchito makampani amenewa kuthawa misonkho, komanso amagwiritsa ntchito skimu ija ya Ponzi scheme zija zomauza anthu kuti azipereka ndalama cholinga chokuti alemera ndi zinthu zina zotero. Apolisi a mdziko la South Africa anazalanda katundu ochuluka komanso kuphatikizapo ma bank account amene ndi mu kampani imene ya SBI, komanso kuphatikizapo iyoyi amamulankhula kuti anachita fraud kapena kuti anabera anthu ndalama yopitirira pafupifupi 6 million US dollars pa nkhani yokhuzana ndi ndalama za anthu a pension. Pa 20 February mchaka cha 2018 anakhazikitsa investment ya mahotela imene anamanga m'maiko amenewa a South Africa, koma izizo ndizokuti zinatengedwa ndi apolisi. Nthawi imeneyo ndizokuti anathawa belo kupita ku muzi kwawo ku Malawi. Anabwera ku Malawi kuthawa mziko limeneli la South Africa. Mu zinthu zina zambiri, Bushiri wakhala akuyimisapo mitu anthu ochuluka pa nthawi imene anali ku mpingo wake kupanga ma miracle osiyanasiyana. Ena mwa ma miracle amene Bushiri wakhala akupanga ndi kuwanamiza anthu kuti wawachiza HIV AIDS, ndipo anthu ochuluka anapezekano kuti agwera mu msampha umenewo. Iyeyo wakhala akuchitapo zinthu zosiyanasiyana ngati kuyenda m'malere, ngati kugulitsa ma apples pa mtengo odula ndi cholinga chakuti nkumauza anthu kuti ayi akagulapo zameneyi ndiye kuti alemera. Wakhala akugulitsa mafuta osiyanasiyana mu zina lakuti izozi ndi zinthu zodalitsidwa. Bushiri pa 21 May mchaka cha 2021 apolisi aku South Africa anamutchaja milandu yokwana 16 yokhuzana ndi kugwirira anthu okwana 8 osiyanasiyana, ndipo nthawi imene anali ku polisiyo ndizali zakuti wapaperekedwa kale mawaranti okwana 3, ma warrant of arrest, amene anaperekedwa milandu 3 yosiyana yokhuzana ndi kugwiririra. Apolisi ankalankhula kuti Bushiri yeyo
anachita tageti kwambiri azimayi komanso asikana amene ankapezekapezeka ku chechi kwake. Motengera ndi madokumenti a polisi, asikanawa ambiri mwa iwo anali ang'ono kwambiri mpakana a zaka zokwana 15. Enanso mwa iwowa anali pachibale amene ankawasunga m'mahotelo awo. Iyeyo ankapita nkumakawagwirira nkumawapanga zinthu zosakhala bwino. Anthuwa ankapasidwa ndalama pafupifupi 500 fika 700 US dollars malingana ndi kukonda kwake kwa munthu wa mulunguyo, ndipo iyeyo ankawawuza kuti akhonza kumapita. Nkhani yokhuzana ndi Bushiri ndi yayitali. Nkhani yokhuzana ndi Bushiri ndi yochita complicate imene takhala tikuyilankhulapo kwa nthawi zambiri. Koma kuphatikizapo muzaka zino zapakati pa 2025 ndi 2026 panatuluka munthu amene dzina lake ndi Peter Sambo, amene anayamba kulankhula zinthu zimene anthu ochuluka ankazifunsafunsa lakuti kodi ndiye mukuti munthuyo akungoyankhula izi pachifukwa chakuti akufuna atchuke kapena pazifukwa zakuti akudzidziwa bwino. Mu video iyi ndifuna ndiyankhulepo zinthu zina mwa zinthu zofunikira. Peter Sambo anali mmodzi mwa anyamata a Shepherd Bushiri. Mwezi wa April kumayambiriro anthu anali odabwa kwambiri ataona kuti Shepherd Bushiri, munthu wa mulungu, wapita pa Times ndi kumakayankhula kuti Peter Sambo anali mmodzi mwa anthu amene ankamugwirira ntchito. Koma Peter Sambo kunapezekano kuti ankafuna kukonza chiwembu chokuti abe ana ake a Bushiri, akaba ana ake aja ndi cholinga chakuti azalamule ndalama zambiri ndi cholinga chakuti Bushiri awaombole. Kunchitoko anali incompetent, ntchito samata, number 1. Number 2, iwo ajana khala na Judas tidafika South Africa kuja ndamene amagwira ntchito ndi anthu awawa aku South Africa kuti azipanga syndicate yoseija amapanga na Peter Sambo. Ndiye inafikapo nthawi kuti anapanga plani kuti apange kidnap ana ine. Okay? Ndiye titaona chonchija, one person whispered to us kuti akupanga plan pali anthu afuna apange plan to kidnap your children. This is a knowledge mina sama idziwa nomo Malawi. I think you are aware kuti ndikhala South Africa anaina makhala kuti kono ku Malawi for many years. And this is what happened. Komabe panali zinthu zingapo zimene sizinkapereka sense. Nkhani ya Times imene inachitika posachedwa apa, mneneri Shepherd Bushiri anati wantchito wake wakale amene ndi Peter Sambo anachosedwa ntchito chifukwa choganizidwa kuti amafuna kuba ana ake aakadzi awiri amene ndi Rafaela Bushiri komanso malemu Israela Bushiri. Mu April mchaka cha 2026 anthu ochuluka anali odabwa ndi speech imene Bushiri anayankhula pa wireless ya Times kuuza dziko lonse la mtundu kuti Peter Sambo anachosedwa chifukwa chokuti amafuna kuba ana ake. Nkhani imene inatuluka pa Times, mneneri SB Shepherd Bushiri anati wantchito wake wakale amene ndi Peter Sambo anachosedwa ntchito chifukwa chokuti amaganiziridwa kuti amafuna kuba ana ake awiri amene ndi Rafaela komanso malemu Israela Bushiri, ndipo malo a Peter Sambo anazatengedwa ndi Kelvin Silungwe. Mawu ake amene anadabwisa gulu komanso okhuza mitima anasonyeza kusakhulupirika mkati mwa mneneri, ngakhale kuti mawuwa anali mawu ogwira mtima ndithu. Komabe iyeyo anayesayesa kuyankhula, ngakhale zikuti nthawi zimene iyeyo ankalankhula zimasusana ndithu ndi zinthu zimene anthu ambiri amadziwa komanso zochitika zimene zinanenedwa kwambiri ku Malawi ndi ku South Africa sizinkagwirizana kwambiri ndi iyeyo zimene iyeyo Bushiri ankalankhula. Bushiri adasamukira ku South Africa kuchokera ku Malawi ichi chinali chaka cha 2015 kuti akasogolere utumi wake wa Enlightened Christian Gathering kapena kuti ECG kumeneko ku Pretoria. Mu nthawi imeneyo Israela Bushiri, mwana wake wamkazi woyamba, anali ndi zaka pafupifupi ziwiri kapena mwinanso zitatu pamene Rafaela anali asanabadwe.
nkhani zimene zilipo zikusonyeza kuti Peter Sambo anasiya utumiki wa kumeneko ku chalichi cha Bushiri mzaka zapakati pa Julayi 2016 pafupifupi miyezi iwiri kapena itatu Rafaela asanabadwe mu Seputembala kapena Okutobala mchaka cha 2016. Izi zikubweretsa funso lofunikira kwambiri ngati kuti Sambo anali atasiya kale utumiki Rafaela asanabadwe. Ndiye kuti ana amene amafuna kuti abedwe kapena ana amene anali pa chiopsezo mu nthawi imene anachosedwa ntchitoyo anake ndiye ndi ati. Israela yekha ndi amene anali moyo pa nthawiyo. Lingaliro lina lililonse lokuti ana onse akazi anali pa chiopsezo nthawi imodzi limasusana kwambiri ndi nthawi yosimikizika imene tonse tikudziwa kuti Peter Sambo ankagwira ntchito kwa Bushiri. Mu Machi mchaka cha 2018 Bushiri adalengeza poyera kuti ana ake akufuna kupita ku Malawi ndipo kusamukako kunanenedwa ngati chizindikiro cha chikondi ku dziko la Malawi chimene ali nacho m'machitidwe ake osati ngati yankho ku chiopsezo cha ogwira ntchito ake. Komabe zinthu zimene zinanenedwa pambuyo pake zikusonyeza kuti ngakhale atasamusidwa Peter Sambo akuti adapitirizabe kukonza chiwembu chowagwira anawo ngati chiopsezocho chinali chenicheni komanso chinali chinthu chitetezo chofunikira. Ndi chifukwa chiyani kusamusidwa kwa anako kunachita kulengezedwa komanso kuonesedwa ngati chizindikiro chakuti munthuyu ndi wokonda dziko lake osati nkhani yokhuzana ndi chitetezo. Pali zinthu zochuluka, zinthu zimene sizimachita sense, sizimapereka sense, koma Peter Sambo m'malo mwake mongoti angosiya kuti zinthu zonsezi zichitidwe play ndi kama kapena kuti iyayi zinthu zonsezi ozabweza ndi Mulungu. Peter Sambo anabwera pa social media pamene wakhala akulemba maposti osiyanasiyana, maposti ngati akuti mwana wa praise team James ni anafa bwanji tafotokozani. Grace Chinga simunakumanepo zoona siku limene anafa Grace Chinga amachokera ku nyumba kwa ndani inetu zopusa simpanga nawo akuti profeti wanu amapha anthu. Wakhala akuonesapo ma dokumenti a confidential, wakhala akuonesapo zithunzi za Bushiri ali ndi asikana malo osiyanasiyana, wakhala akuonesa nkhani zosiyanasiyana zochokera ma screenshot anthu ambiri akuchitira umboni za kuipa kwa Bushiri. Komanso kuphatikizapo analembapo post pa 7 April analankhula mawu kuti Noah was crazy until he wasn't. Mukuyankhula kwa Peter Sambo iyeyo anagwira ntchito yayikulu kwambiri yotamandika kuti Prophet Bushiri afike pamene alipa. Komanso kuphatikizapo iyeyo Peter Sambo akudza Amalawi kuti Prophet Bushiri si munthu wa Mulungu. Mwina simukumudziwa bwino Peter Sambo ndi uja oimba wa gospel amene anaimba nyimbo imene imamveredwa kwambiri chaka chonse ija imene amati tachilowa chaka china tisachione kukhala chinthu chopambana. Anthu ambiri anayamba kudabwa ndi masinthidwe a Peter Sambo kuyankhula kwake kuzichosa yekha amene kwa Bushiri ndi kuzika mu alignment yokuti sazakhulupiriranso munthu wina aliyense chifukwa chokuti maprofeti athu amene timaona kuti ndi maprofeti awa si anthu a Mulungu. Peter Sambo wasumiridwa ndipo akuti iyeyo apereke ndalama za nkhaninkhani. Koma mukuyankha kwake iyeyo wangolemba mawu akuti bwanji nkhani tikayikambirane mdziko la South Africa mukandisumire mdziko la South Africa potengerapo advantage yakuti uyo Bushiri sangapite mdziko la South Africa. Polankhulaponso komalizira Bushiri Peter Sambo analemba mawu kuti munayankhula pa Times TV kuti inuyo mulibe chikhumbokhumbo chozalowa nawo nkhani yokhuzana ndi ndale. Pamene inuyo munayitanisa ma members aku parliament kupita ku South Africa kuphatikizapo chithyola banda komanso jere kuti akakuthandizeni njira yokonza kuti inuyo muzakhale president.
munalonjeza mamembala aku parliament amene anakhala nawo pa zokambirana zanuzo kuti mwapasa Toyota Hilux imene ili galimoto zimene simunazipange fulufulu kapena kuti simunazikwanirise kufikira musiku la lero. Ine ndili ndi umboni wa matikiti komanso kuphatikizapo ma dokumenti onse a ndege amaloji amene anthuwa anakagona. Nkhani ndi yakuti Peter Sambo akuziwa zinthu zambiri. Tonse tikudziwa kuti Peter Sambo akuyankhula zinthu zambiri. Apa ndi pamene maloya a Bushiri ku UK akasumira Peter Sambo ku UK komweko kuti achose zonse zimene wakhala akulemba zonyasiza Bushiri. Achose zonse komanso adelete. Kuphatikizapopo iyeyo akuyeneka apereke ndalama imene ndi pafupifupi 102 kulekeza 117 miliyoni Malawi kwacha. Kuphatikizapo iyeyo akufunanso kuti apolisi a mdziko lino apange changu pa milandu ya anthu amene anayamba wamangisapo mbuyomo chifukwa chakuti anthu akupitirirabe kulemba zinthu zomunyazisa munthu wa mlongoyo. Matelo ake achakata chiambachi ena maipe sata chimaliza nao impasi iyo ili kuseli kwa pili usanyengeke impasi jimatawika siyiwona wachuma kaya masikini chumani kuchukazo seso zimatawa pamene ntawi ya kupa kwako ya kwana ndikhala ndikumaizikula nkhani ndikumakupasirani satane wa nkhani yonse kuti isakuphonyeni. Dzina langa ndine Sam Mapita. Until I do the next video, for now, see you.